Bu fla ma bu ka ta kurti-m, ma na bo nha mano. Ei, é modi pesoal, mo ki nhos sta pa la trankuilu, N ta spera ma nhos sta fixi. Pa li sta ta bai dretu, grasas a Deus. Oji N ta traze nhos un artista ki talvês bu pode ka konxe, mas N ta atxa ma e debe entra na bu playlist. Izatamenti, nu ben da un xansi pa Sibi. Un beat é kin ta pui eh, Frenti mai kin ta distrui eh, Es fla ma rap ta salva mi mas un heroi Ma es ta prifiri txoma-m Ki Kabu Verdi ten txeu talentu, kel-la é ka segredu pa ningen. Es artista ki N ta traze nhos li oji ten anus di labuta na múzika i kada dia el sa ta supera, el sa ta ivolui ainda más. Pur isu N traze nhos el li pa nhos da-l un xansi. Izatamenti, N ta traze nhos algun faixa di sel i N ta konvida nhos a ba diskubri es artista. Es fla-m, faze múzika mexeru, bu ta ser konxedu Ok, spera aí, dja N faze múzika mexeru, N ka ser konxedu So prublema é ka isu, yo Múzika sen kontiúdu, nigga, gosi yo kel-la ki kredu, yo. Se nomi é Sibi. Sibi kumesa na múzika ku 13 anu, sin, e kumesa ta skrebe si primerus rimas y ku 14 anu e faze si primeru múzika. Kuandu e staba na Kabu Verdi e forma un grupu ki ben ku nomi Otu Level y ses produtor na altura era Azaias. Es faze txeu produsons, mas Sibi tivi ki viaja pa Purtugal y kel prujetu di grupu fika-l pa tras. Y kuandu txiga na Purtugal, e monta si home studio y la múzika kontinua ta sai. 13 anu, 14 anu, N pega na kaneta pa prumeru bes Mas oji es ta odja na YouTube, es ta pensa N sa kanta pa prumeru bes. Na 2014, Sib lansa si primeru mixtape, ki ben ku nomi Cartas. Nha genti, ten lenbransas ki nen tenpu ka ta paga Kabu Verdi dentu d'alma i alma ka ta laba Tudu bes ki lenbra, lagrima ta dirama. Na 2015 e lansa Genuíno 1 i logu a sigir, na 2016, e traze Genuíno 2. Yo, nha rap é pa obi dipos analisal Genuíno nha neg, bu ka topal Rap é kriolu sabi bu sa mora N ta resuscital. 2017, Sibi traze mixtape Demos I dos anu dipôs, na 2019, el lansa mixtape Nha Pontu di Vista. I 2020, el lansa 3 faixa na un EP ki ben ku nomi Fast Food. I li dja kumesaba ta mostraba grandi puténsia na múzika. Númeru ka ta inporta Algin tini nhas nigga na back ta suporta Sentimentu na kada rima ki N ta solta Nigga fla-m un dia nha show ta lota Na nha mison mi N ta foka. Clandestino Music é produtora di es artista. Pa nhos odja ma desdi muitu sedu e tinha txeu foku na múzika y e stive envolvidu na txeu prujetu muzikal. Ago nha dúvida y nha pergunta, será ki dja bu tinha konxidu es artista? Bu fla ma ka ta kurti-m, ma na bo nha mano Bu ta dizeja-m mal, ma na bo nha mano Ka meste sabe di bu luta, es ka odja nen bu suor. Di kes projetu ki más sa ta faze barulhu é Sibi djuntu ku Rito. Es dos joven talentu djunta y ten trazidu single ki sa ta kai na gostu di públiku. N ta traze nhos li alguns. Oji kuza é dodo, ninguém ka sta pronto Tira sangu na kopo, kuza dexa-m tonto Si oji N pode skodje kuza kume Ka bu ntende mal, mi dja N sabe fomi é kuze Si oji N pode bizi kel ki N kre Ka bu inveja si N tene 200 euro na pé Sa riba di mundu ta tora Ma kabesa sta na lua Noti interu ka ta durmi Ma ta panha-m so ta sunha. É tantus múzika ki pa mi devia tinha más inpaktu i N ta spera ma nhos ta ba diskubri i faze-l txiga a más ouvidu. Últimu trabadju di Sibi ta ben ku nómi di Arrepian. Múzika tanbê sta kanpion. Nhos txeka un txerinhu. Ma baby, N traze un garafa pa nu bebe Tudu ki é di mi é di bo, 50-50 Pa ka falta-nu kexe ku saúdi pa nu vive She wants a lovin', lovin', lovin'. Bon pessoal, kel-li foi spesial Sibi. N ta spera ma nhos gosta, nhos partilha i nhos faze otus pessoa diskubri es talentu kriolu. One love. Fladu jogu es sa dumina Ma kenha, kenha Dja N dura li Ton antigu es ta fla mi di tenpu kanikinha Yo, nha son ta visia Ator di nhas melodia Mi N ta kuspi rima memu pa kontajia.